doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Romangun kini bisa diakses di website HKBP Romangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Romangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behoma biar lamanda potoni, tok tong di johon Yesus, sai roma hotua, tadi kona holomon jala posia, sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behoma biar lamanda potoni. Horas madihita.
Martang yang nahoho mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Huria ni Tuhata, ama ina dohot na poso bulung nah ina helongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tapuk kama parmingguan di bagas gereja dohot di bagas tabe. Alani pandemi COVID-19 sion. Upasahat hamima. Selamat hari Minggu madihamu saluhutna. Selamat hari Minggu mau dihamu. Minggu ta sadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon. Dohot parningotan di akka naong mauding di pasunggulhon minggodo tuhita pabawa martiki jala parsotakina do ngolutta di pertibion. Marhite topik minggu sadarion di jodoh hita mengarade diri tu ari uhum sogot. Songon nahi nahataon ni Tuhan Yesus alaidung sogot anak ni jolma namar sahangapan rab dohot saluhut suru-suruna hudulan nama nasida di habangsa hasangapon nai dungi marluhut matu jolona nasa bangso jadi sirangon nama nasida songon binahan ni parmahan nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Songon duhut-duhut do ari-ari ni jolma nagale marbunga ibana songon bunga di ladang ai dibolus alogo ibana jadi dang bisibe jaladang takada be inganan nai. Atong hita akka pinar hamaol ni Jehovah jalan atok tong masihol di asi ni rohana bongot mahita tu parsauran nabadia lahom mamuji dohot pasangapot tu hatta romahita marolop-olop tu jolona marede mahita sian bukede 535 ayat sada dohot 2. Jesus Lord, ikon mamolus asa sa tusi na bebina daoda Lord,
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhan Yesus, namonangido parulusan dohot akka ulos na saksak, daladang sesauku goarna sian pustaha hangoluan, dala partonauku do goarna di jolo ni damang, do di jolo di akka suru-suruana. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akka namate dohot akka na mangulu, hodo na puna manang mangulu manang mate pehami, nang pemardalak kami di rula ni linggoman ni hamatean, dang huwihabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami, dang tartiop hamatean manang tanoman be hami, ay hodo Tuhan nami na kumokok pami, jala hodo na puna hami, rohami nuaeng tuho mangido, sahat tuho maton dinami dohot daging nami, asa di homa manang na mangulu, manang na matepe, say tiok matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokopmi, asa sahat hami tuhangoluan na sora suda. Amen. Tangiho kamu mapatik ni debata di mingguta sadarion, iman atar surat di Galatia onom ayat sia sa rodi 10. Alai unang marnaloja hita mabahen na denggan, ay na magotil do hita muse ditikinai, anggoso pargali hita nuaeng, atong bicansa di hari dope, taulahon manadenggan di saluhut halak, alai gumodang ma tudongata sahapor seaon. Rap mangidogogo mahita tu debata, mangulahon na humbar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na humbar tu patik mi. Amen. Tuhanmu, naman Jehova.
rohoti madosata tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami, kujo hami do guar muda badiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami. Di halo mohon roham do Tuhan, bica mangulu hami di pertibion, neng patar parbuen ni haporsion nami marhitena mama maratehon dohot patupa pangerupion, ndada tu akka na boy mamalos pambahenan mi, alay tu akka na lea, na soboy mamalos pambahenan nami i, ima akka na makarikoton pangarupion sian hami, lumobi di tonga ni pandemi COVID-10 siaon, alay si pata do hubahe kami na denggan tu halak na asing, asa dipuji do hami, jala huhirip pami muse balos nasian nasida tu hamba tu hami, hombar tu pambahenan nami i. Tuhan, paingot mahami, patupahon na dengan parbuin ni roha, mauliati di holong ni roham Tuhami. Asi maroham dihami, say patoktong ma dihami roha hamulatehon tuho, otondi parbadia, pangapul dinamarsak roha, pamalum masa luhut na bernit binahen di dosa nami, Roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean dinasa asini roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ali debata, ama, anak dohot tondi parbadia, amen. Baga-baga ni debata taringa tuha sesaan ni dosata, para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajah totta, songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha ni Jahoba di akka na makabiari ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata turpuk di hari Minggu, imana tar surat di Hesekel 34 ayat 10 sada rohot 10 onom, kita jama secara responsoria. Ay songonodo hatani Tuhan Jahoba, idama ahu, apala ahu sadiri uso-uso sogot di biri-biriku, jala luluokku do nasida. Songon pangolului ni parmahan di pungwana di hari uju di tonga-tonga di biru-biruna akan nama pari ibana. Suang-songoni au mangalului biru-biru kusogot jala palu aku nasida siang saluhut inganan para serahan nasida.
Uju diari obun dot haholomon maripot-ipot. Jala ahu manogihon nasida ruar sian akka bangso, dohot papunguh nasida sian akka luat, asa hubuan nasida mula tutano nasidai, laos au marmahan nasida di atas di akka dolok Israel, di bagasan akka rura, dohot di bagasan saluhut parmianon di tanoon. Di japalan apalan aloma, au marmahan nasida, jala di atas dolok akan tibo di Israel parudaman nasida, di sima manggulon nasida di parudaman nadenggan, jala japalan apalan aloma, japalanna di atasnya akka dolok ni Israel. Au sadiri ma marmahan biru-biruku, jala au paulon nasida nina Tuhan Jehovah. Lulu aku mana magoi, jala mulak buanokku natar dempari, jala litakku do nama bugangi, jala pargogoku do nama sahiti, alai anggona mokmoki do nagogoi, siaponokku do, au sadiri tahe marmahasa, marite-ite uhum. Ima sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala neopyoksa. Amen. Tidakon maha porsyautai, songon nahi nadakon ni dongata sa porsyaun di sandok pertibion, rap mahita mandok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana timuon di si Maria, naga bagabian sianton di perbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsiang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehovah amanaido pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akan nabadia, dohok dihasan di dosa, dohok dihatai namandok, mulak mangulu dosogok daging ni halak nong mate, dohok dihangoluan naso rasuda. Amin. Ku bersyukur
Tabegema tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 22 November 2020. Parmingguon di HKBP Rawamangun. Minggu Sadarion 22 November 2020. Dohot satorusna ganup ari Minggu di Patupa Huriata do 4 hali parmingguon di gereja. Ima pukul 6 dohot pukul 10 bahasa Batak, pukul 10 tolu khusus dohot 10 onom tolu pulu bahasa Indonesia. Ruas nanayang marminggu di gereja, jolo mendaftar marhite WA manang SMS tu call center HKBP Rawamangun di hari Jumat doot di hari Sabtu mulai pukul sia sahatu pukul 10 onom wib. Laho manutuhon kuota. Wajib memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Sude parminggoni kecuali pukul onom, totop do disiarhon langsung live streaming sian gereja. Ujung tahun parhuriaon. Hari Minggu Sadarion 22 November 2020, ima ujung tahun parhuriaon dohot parningotan di aka naung monding. Di Minggu Sadarion jahaon do goar-goar ni ruas naung monding saleleng nasa tahun parhuriaon mulai 24 November 2010 sia sahatu 22 November 2020. Bantuan sosial tahap 2. Pangurupion bantuan sosial tahap 2 sian poti parasian huria pasahato ni huria ma tu aka ruas nahona dampak COVID-10 sia. Pasahaton ma pangurupioni di hari Kamis 26 November 2020 pukul 10 sahatu nasipul maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Jadwal laho membuat pangurupioni di totuhon panitia tu aka ruas naung didaftarhon di wikna asarapma dohot situa wikna B. Kegiatan kategorial dohot punguan. Ala naung marujung tahun parhuriaon 2020 laho mangarade tu ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Sude kegiatan kategorial manang punguan di Huriata mancohot majolo di bulan Desember 2020 dohot bulan Januari 2020 sada. Aka kegiatan mula atta mamuse di bulan Februari 2020 sada. Ibadah Advent dohot Natal Distrik Rabu 2 Desember 2020 masuk pukul 10 WIB maringanan di gedung Sopo Marpikir HKBP naing patu paon do ibadah Advent dohot Natal. Ima pertangyangan mangalo COVID-10 sia dohot festival porupuan sedistrik Walu DKI Jakarta Raya. Huriata HKBP Rawamangun mengutus 5 halak sian SPH laho mandohoti ibadai. Pelayanan khusus dewan-dewan. Kegiatan dewan-dewan dohot seksi boima di Jaha di Harotas Tikting dohot web HKBP Rawamangun. Webinar pelatihan pekabaran Injil. Webinar pelatihan pekabaran Injil Share It online di Patupa tanggal 20 tolu sahatu tanggal 27 November 2020 pukul 10 walu sahat pukul 20 WIB marhite Zoom meeting. Sude ruas dohot parhalado nanaing mandohoti webinari boima menghubungi saudari Dina Sihite. Editor video. Asalam tudenggana aka pelayanan di Huriata HKBP Rawamangun, tim multimedia membutuhkan relawan laho mengedit video. Informasi lengkap boima menghubungi situa Iwan Monang Sihite. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Effendi Januari Sartana Simanjuntak, anak ni Amata Nelson Simanjuntak nahinan, tubuh ni Inata Meriati Boru Panggabean.
Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Kayu Jati Sunan Giri, Dohot Orwana, Fitri Anggriani Boru Nababan, Boruni Amata Sudarmono, Tubudi Inata Dumaria Boru Butar-Butar. Ruasni HKBP Rawamangun, Wik khusus. Pamasu-masuon hari Sabtu 5 Desember 2020 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Theo Renaldo Sinambela, anak ni Amata Tony Tongam Hasiholan Sinambela, Tubuni Inata Patricia Riani Boru Hutagalung. Ruasni Jemaat HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Opat, Dohot Orwana, Petra Regina Huta Barat, Boruni Amata Maringan Mauliate Idohotna Huta Barat, Tubuni Inata Sandra Mauren Boru Sidabutar. Ruasni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon hari Sabtu 5 Desember 2020 di Gereja HKBP Resort Pasar Minggu. Anggiatma di pasu-pasu tuhata parsaripeo nasida asagabe parsaripeo nadenggan. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata Minggu Sadarion. Nuaing sahat mahita tu parningotan yakanong moding siat tonga-tonga ni huriata satahun perhuriaun lima tanggal 24 November 2010 siang satu sadarion 22 November 2020 marede mahita. Jolma ikon mate, ikon magosi buki, namo ngolu ikon mate, asatum dengan mose, dagi modoga bebake atar surat di konfesi HKBP taringot tu parningotan ni namonding taha porsiai jala taha tidak kodo apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi nama radian nama ibana sian ulauna jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni nama ngulu dohot namate asaya tabahepe parningotan diakka namonding namarningo ajal tasadiri dohi tadisi doho pahoton pakirimota di hadudu muni akana porsia tu debata doho pahoton rohat tadui di ngulu paru kilonon marhite podaon taalo jala tatula do poda hasi pelebekuan namadok adong do pardunguan ni todini naung mate doho jolma namangulu. Paingot mahami ale Tuhan di ujung ninggolu nami jala ajali mahami mambilangi ari-ari ninggolu nami asa dapotan rohman nabi subhami aka guwarni namoding di huriata satahun perhurianon ima na parjolo dameria kaburu simajutak ina modding 24 November 2010 sia
umur 68 tahun, hinabaluhon niamatta purba parpunguan siagian Wik Cipinang. Napaduahon Albert Gerhard Manurung, ama, modding tanggal 14 Desember 2010 sia, umur 66 tahun, hinabaluhon ni inata Melkina Boru Purba, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Batoluhon Rukia Boru Simajutak, ina modding tanggal 24 Desember 2010 sia, umur 60 tahun, tinading niamatta payan siaan Wik balap sepeda. Papaton Maruli Wasintong Napitupulu, sahalak ama modding tanggal sia Januari 2020, umur 86 tahun, hinabaluhon ni inata Rauli Boru siaan Wik Kayu Putih Kafling Polri. Palimahon Herlina Boru Hutajulu, sahalakina modding tanggal 10 sada Januari 2020, umur 75 tahun, tinading niamatta J Hutapea, Wik Kayu Putih Kafling Polri. Ponopon Robert Branson Manurung, ama, modding tanggal 16 Januari 2020, umur 42 tahun, hinabaluhon ni inata Henny Boru Sidabutar, Wik Utan Kayu Manis. Napapituhon Seri Nurianita Rosmian Boru Tabunan, sahalak ina, modding tanggal 20 Januari 2020, umur 54 tahun, hinabaluhon diamata Dr. Johnny Sinaga SP, Wik Kayu Jati Sunan Giri. Napawaluhon Revina Boru Simajutak, sahalak ina, modding tanggal 25 Januari 2020, umur 81 tahun, tinading niamatta M. Silaen, Wik Rawamangut Tolu. Napa siahon Renata Boru Sitopul, sahalak ina, modding tanggal 20 sia Januari 2020, umur 70 tahun, tinading niamatta Johnny Rufinus Siagian, Wik Cipinang. Na pasapuluhon Rosida Boru Simajutak, sahalak ina, modding tanggal 31 Januari 2020, umur 65 tahun, hinabaluhon niamatta Perlindungan Nababan, Wik Rawamangun Tegalan. 10 sada Samsudin Paranginangin, sahalak ama, modding tanggal 22 Februari 2020, umur 56 tahun, hinabaluhon ninata Debi Boru Pajaitan, Wik Cipinang. 10 2 Naomi Parulian Boru Siagian, sahalak ina, modding tanggal 20 Februari 2020, umur 54 tahun, hinabaluhon niamatta Tony Efrison Sitohang, Wik balap sepeda. Pasapulu toluhon Sabar Boru Si Mangusong, sahalak ida, modding tanggal 2 Maret 2020, umur 81 tahun, tinading niamatta HDC Simajutak, Wik balap sepeda. Saplopat Parluhutan BP Sianipar, sahalak ama, modding tanggal 3 Maret 2020, umur 70 tahun, tinading niinatta Rusmiati Boru Sihaan, Wik Rawamangun Tegalan. 10.5 Olimpia Boru Hutagalung, sahalak ina, modding tanggal 17 Maret 2020, umur 63 tahun, tinading niamatta Wesley Sahat P. Panggabean, Wik Cipinang. Pasaplonopon
rumodang boru si mare-mare. Sahalak ina moding tanggal 27 Maret 2020 umur 64 tahun hinabaluhon yamatta panahatan sihaan wik Cipinang. 10 Tenia boru Pasaribu. Sahalak ina moding tanggal 30 Maret 2020 umur 72 tahun hinabaluhon yamatta situa Krisman Sinaga wik utan kayu manis. Pasapulaluhon Tahi Henry Pasaribu. Sahalak ama moding tanggal 1 April 2020 umur 82 tahun hinabaluhon ninata Siti Mawar boru silalahi wik Pisangan Gading Raya. Pasapulusiahon Dina Hobung bertua boru Tapubolon. Sahalak ina moding tanggal 1 Maret 2020 umur 54 tahun hinabaluhon yamatta Jungjungan Gogo Manurung wik Cipinang. Pa-20 Sitiana boru Siregar. Sahalak ina moding tanggal 2 April 2020 umur 75 tahun hinabaluhon yamatta Badu Uluan Sitorus wik Rawamangun Tegalan. 21 Marisi S boru Tapubolon. Sahalak ina moding tanggal 6 April 2020 umur 80 tahun tinading niamatta Jansen M Syahaan wik Pisangan Gading Raya. Pa-22 Duma boru Simamora. Sahalak ina moding tanggal 10 April 2020 tutup umur 78 tahun tinading niamatta Victor Hamonangan Sitopul wik Rawamangun Tegalan. 23 Renata Lumongga H boru Tabunan. Sahalak ina moding tanggal 5 Mei 2020 umur 76 tahun tinading niamatta Tua Bintahan Situmeang wik Pisangan Gading Raya. 24 Tiur Mariani boru Huta Barat. Sahalak ina moding tanggal 7 Mei 2020 tutup umur 66 tahun tinading niamatta Binsar Darwin Simajutak wik Kelapa Gading. 25 Murni Titi Resdiana boru Pajaitan. Sahalak ina moding tanggal sia Mei 2020 umur 40 sia tahun hinabaluhon yamatta Irwan Ariston Napitupulu wik Kayu Putih Kafling Polri. 26 Lukeria boru Simorangkir. Sahalak ina moding tanggal 11 Mei 2020 tutup umur sia 12 tahun tinading niamatta Budiman Lubar Raja wik Rawasari Cempaka Putih. 27 Safrianto Sitompul. Sahalak ama moding tanggal 17 Mei 2020 umur 58 tahun hinabaluhon diinatta Situa R boru Simatupang wik balap sepeda. 20 Edward Lantang Gultom. Sahalak ama moding tanggal 20 Mei 2020 umur 73 tahun hinabaluhon inatta Elvi Sabta S boru Panggabean wik Cipinang. 20 sia Mai Roni Roland Sihaan. Sahalak ama moding tanggal 10 Juni 2020 umur 50 tahun hinabaluhon inatta Juniasi boru Tapubolon wik balap sepeda. Pa-30 Reni Rotua Turmaida boru Simajutak. Sahalak ina moding tanggal 21 Juni 2020 umur 75 tahun tinading niamatta Panggiling Marihot Sihobing wik
Cipinang. Patolupulu sadahon, Mika Gilbert Pijar Andika Silaban. Remaja, modding tanggal 21 Juni 2020, umur 15 tahun, anak Niamatta Marojahan Silaban Nahinan, Erika Boru Hutapea Nahinan, Wik Pulau Mas Kampung Baru. 32, Ute Murpi Hutagalung, Sahalak Ama, modding tanggal 20 Juni 2020, umur 60 tahun, hinabaluhon ni Inatta Luciana Dewiyanti Boru Siregar, Wik Rawamangun Sada. 33, Surung Mai Jonni Tabunan, Sahalak Ama, modding tanggal 6 Juli 2020, umur 63 tahun. Hinabaluhon ni Natta Nursaini Tiominar Boru Napitupulu, Wik Kayu Jati Sunan Giri. 34, Togu Parulian Marpaung, Sahalak Ama, modding tanggal 7 Juli 2020, umur 72 tahun. Hinabaluhon ni Natta Samaria Duma Boru Siburian, Wik Kelapa Gading. 35, Leilani Markwita Waturandang Boru Sihobing, Sahalak Ina, modding tanggal 31 Juli 2020, umur 40 tahun, hinabaluhon Niamatta Batara Panjaitan, Wik Jati Negara Kaum. 36, Nila Kandi Boru Panjaitan, Sahalak Ina, modding tanggal 4 Agustus 2020, umur 61 tahun, pinading Niamatta Pardamaian Sijabat, Wik Rawamangun Tegalan. 37, Sihar Arifin Parsaoran Simamora, Sahalak Ama, modding tanggal 10 Agustus 2020, umur 50 tahun, hinabaluhon ni Natta Lenni Marlina Boru Sitopul, Wik Kayu Jati Sunan Giri. 30, Yunita Linda Francisca Sihotang, Sahalak Ina, modding tanggal 12 Agustus 2020, umur 30 tahun, hinabaluhon Niamatta Jerry Christian Simajuttak, Wik Pulau Mas Kampung Baru. 30, Holong Siregar, Sahalak Ama, modding tanggal 10 Agustus 2020, Wik umur 40 tahun, hinabaluhon ni Natta Rosani Borugultom, Wik Kayu Hutan Kayu Kayu Manis. 40, Maston Pargolakan Manurung, Sahalak Ama, modding tanggal 20 Agustus 2020, umur 56 tahun, hinabaluhon ni Natta Sintana Rismauli Boru Sitompul, Wik Rawasari Cempaka Putih. 40 Sada, Renni Marida Sihobing, Sahalak Ina, modding tanggal 26 Agustus 2020, umur 56 tahun, hinabaluhon Niamatta Marulak Sibarani, Wik Jati Negara Kaum. 42, Monang Papahan, Sahalak Ama, modding tanggal 27 Agustus 2020, umur 41 tahun, hinabaluhon ni Natta Paddita Agustina Boru Silitonga, Wik Rawamangun Sada. 40, Maruli Bangkit Sanjaya Manurung, Sahalak Doli-Doli, modding tanggal 20 Agustus 2020, umur 22 tahun, anak Niamatta Marlon Manurung, Ida Rohani Boru Hutasoit, Wik Duren Sawit. 44, Nurmawati Boru Purba, Sahalak Ina, modding tanggal 4 September 2020, umur 56 tahun, hinabaluhon Niamatta Kamah Tinambunan, Wik Utan Kayu Kayu Manis.
45 Jonathan Samuel Simangungsong, sahalak doli-doli, modding tanggal 12 September 2020, umur 21 tahun, anak niamatta Togap Simangusong, Ditta Susana Boru Simarmata, Wik Rawa Mangusada. 46 Tianggur Esteria Boru Simajutak, sahalak ina, modding tanggal 14 September 2020, umur 87 tahun, tinading niamatta W Tabunan, Wik Cipinang. 47 Morris Chris Hartanto Hutagalung, sahalak doli-doli, modding tanggal 26 September 2020, umur 41 tahun, anak niamatta Ismunandar Hutagalung, Roswita Boru Lubatobing, Wik Hutan Kayu Manis. 40 Berlian Kristina Yosepin Boru Sihaan, sahalak Namar Baju, modding tanggal 20 September 2020, umur 42 tahun, Boru niamatta Evangelis M. Sihaan, Boru Tapubolon Nahinan, Wik Duren Sawit. 40 Alfa Simpson HD Simbolon, sahalak doli-doli, modding tanggal 5 Oktober 2020, umur 32 tahun, anak niamatta Hardi Benny Simbolon, Katarina Boru Dairi, Wik Rawa Mangunsada. 50 Mangapul Sinaga, sahalak ama, modding tanggal 10 Oktober 2020, umur 77 tahun, hinabaluhon ninatta Senterida Boru Togatorop, Rawasari, Cempaka Putih. 51 Leonard Parsauran Tampubolon, sahalak ama, modding tanggal 17 Oktober 2020, umur 56 tahun, hinabaluhon ninatta Situa Rosida Boru Siregar, Wik Hutan Kayu Manis. 52 Saud Mangoloi Sutumorang, sahalak ama, modding tanggal 22 Oktober 2020, umur 65 tahun, hinabaluhon ni inatta Saurita Mariati Boru Silitonga, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. 50 toluhon Ismunandar Hutagalung, sahalak ama, modding tanggal 20 Oktober 2020, umur 72 tahun, hinabaluhon ninatta Roswita Boru Lubatobing, Wik Hutan Kayu Manis. 54 Nursia Boru Marpaung, sahalak ina, modding tanggal 31 Oktober 2020, umur 74 tahun, tinading niamatta Sodunggaron Ha Manurung, Wik Penggilingan. 55 Hotma Boru Parhusip, sahalak ina, modding tanggal 10 November 2020, umur 54 tahun, hinabaluhan niamatta Gintar Tampubolon, Wik Kayu Putih, Kafling Polri. 56 Jovandri Fredly Butar-Butar, sahalak ama, modding tanggal 12 November 2020, umur 32 tahun, hinabalon ninatta Munasari Boru Sitorus, Wik Kampung Pertanian. 57 Cahaya Boru Ginting, sahalak ina, modding tanggal 14 November 2020, umur 80 tahun, tinading niamatta Insinyur PDJ Siagian, Wik Rawa Mangutulu. Alani godang na ruas na modding ni huriatta di HKBP Rawamangun satau bolon parhuriaun, ama 20 halak, ina 30 halak, doli-doli 4 talak, namar baju sahalak, danak sahalak, toropna 5 pitu halak. Jong mamu salhutna.
Marede mahita. Soy masih paedaan dona porseai dung sahat belakana Tuhan sorangani Tuhan sorangani Martang yang mahita. Di bata Jehovah manami perdinggan basa. Mauliate marohanami di ho Tuhan. Ala di leokodo pedihami. Aka ngulu marhite hahi pason. Dohot hosa hanguluan naung hujalohami di ngulu nami. Mauliate masa di dongani asini roham dopehami. Laho mangula akolon nami siganupari. Jalaboy hami Tuhan tolhas tu minggu ujung tahun parhuriaon ni huriam. Jala totong saya didongani asini ropami. Ale Tuhan mamuka ujung tahun parhuriaon di tahun 2010 sia. Saat ujung tahun parhuriaon di tahun 2020. Gudang doaka namasa na hubulus sami. Tarlumobi Tuhan di bagasat tahun 2020 Jepang nami ma aka paru kilo bolon di sadok portibion jala ima torus hudape hubulus sami pandemi COVID-19 sia. Tuhan Jehovah di batama nami nunga gudang akadongan nami nang jumolo mana di kok kami. Alani parsahitonon alani akkana masa pandemikon dot alani akka parsahiton na songgop to akka na sidabe dot akka ragam ni na masa nong parjolo na sida Tuhan manadikon natorasna manadikon keluargana manadikon sudah akka na hinaholongan na pajupang dohot tuali Tuhan dok do rohanami salhuna rohani sudah keluarga dia kaparsirangan marhite hamatiani. Alai marhite porsion nami nong pinasaha mu dihami oleh Tuhan. Sada porsion na mangulu dihami. Sai hudul do kana porsiai di lebungmu. Jala pajupang do musi akana porsiai. Dukko bulu sami hamatianon manadikon portibi parsatok kinanon. Ale Tuhan jala debata nami. Sale homma dihami pakirimon. Selama madihami gogo lau manaon saluhut nak kana masa di ngulu nami. Tarlumobi di pandemik COVID-19 sion. Dak boto hami Tuhan sadi hari matsohot jalaboy hami musik Tuhan pajupang dok kadongan nami. Alani ali Tuhan pos dorohan nami. Sude nana masa di boto hodo jala hatamat dokon martitibedo saluhutna. Alani pasatay Tuhan ngulu nami, ngulu ni sudik keluarga, nang tinadikon yak kana hinaholongan ni rohana. Apuli marohan yak kana marsak ali Tuhan. Asa totong tarapul na sida yak kana masa di tonga-tonga ni nguluna. Jala marhite todi perbadia, pangapul nyak karoha, pamalum nyak kasalhut na bernit. Ale Tuhan, romaho. Tutonga-tonga nami saluhutna. Asalam takas wilalahami padongan yonmu. Mauliate madiho Tuhan. Adorang so masuk kami tu minggu Advent na parzulon. Mauliate mga boy hulus sami ujung tahun parhuria tahun 2020. Unang alang asini rohamale Tuhan. Dongani mahami terus. Tarlumobi manalpuhot tahun 2020 musik. Lau masuk kami tu tahun ne baru si pasatommu Tuhami. Marhita katangiang, marhita kapos ni rohanami. Pasu-pasu mahami saluhut nali Tuhan.
Nung ngasonang beparjolo akan nung manadikon keluargana. Hami nama ngulu di Portibion, lahu berjuang, lahu mangalului akan ngulu-ngulu nami. Alani pasatu hami akka gugu, pasatu hami akka hipason, asabui hami Tuhan mardalan marhite lomoni roham. Atong saat diho mangulu nami Tuhan, mangulu manang mate, diho mahami. Amin. Hudul maitan. Damini dematana sumurung sian saluhut naroh. Ima mangarajaya hati-hati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna damang dainang hangi pinaribot. Hatani debata dihita di ujung tahun parhuriaun di bagasan sadarion. Ima evangelium ni Matius bidu 25 ayat 31 sahatu ayat 36 hujahama dihita tapai huti hukma. Alaidung rosogot anak ni jolmai marhasangapon rabdoho saluhut suru-suruanna hudulan nama disi habangsa hasangapon nai dungi marluhu matujolona nasabangso. Jadi sirangon nama nasida songom binahen ni parmakan nama nairang biru-biru buru-buru sian biru-biru tunggal. Jadi patong-jongon nama buru-buru itu siamunna ala yang gutunggali tuha pirangna. Dungi dohonon ni rajai matuakka nadi siamunnai Roma hamu akan napi nasupasu ni damang tian hamu maharajau ni napi nature di hamu sian haujak ni tanaon. Ay namale doahu di lok kamu doahu mangan. Nama uas doahu di lok kamu doahu minum. Naburo doahu gahabe di cakok kamu doahu. Namar sakok bulung doahu jadi di parulosi hamu doahu. Nahat cita doahu jala ditikir hamu doahu. Natar hurung doahu jadi rohamu madulu aku. Dungi dohonon ni akka partigori mangalusi. Tuhan nadigan huida hami homale, gabe huliok kami homangan, manang mauas gabe huliok kami ho minum. Nadigan huida hami ho naburo, gabe hucakok kami ho, manang marsakok bulung, gabe hu parolosi hami ho. Nadigan huida hami ho marsahit, manang tarhurung, gabe hudulo hami ho. Dungi alusan ni rajai manasida, situturo na hudokot tuhamu. Nasa nabi nahemmu tu sada sian anggikku akan nama meton na tuau doi di baik kamu. Dungi dohonon nama tuakan na dihabirang na laho mahamu sian jolokon hamu akan nabi nuraan tu api saling lilengna na pinature disibolusi doho diakka suru-suruanna. Aina male dua hudang diliok kamu ahu mangan. Nama uas dua hudang diliok kamu ahu minum. Naburo doa udang di jakok kamu aku. Namar sakok bulung doahu dang di parulose hamu aku. Namar sahid doahu natar hurung doahu dang di dulu hamu aku. Dungi dohonon nasida mamangalusi ibana. Tuhan nadigan huida hami homale manang mauas manang naburo manang marsakok bulung manang marsahid manang tarhurung sohu paturo ture hami ho.
Dungi dohonon nama mengalusi nasida. Situturo na hudokot tuhamu. Dinason yato muna sahalak sian akan namek meton. Sadok ahudo nason yato muna disi. Dungilahu manasida tuna bernit saliling-liling na. Alai anggo partigori tuhangeluan si saleleng leleng nado. Olak nido sahatna. Dihamunakka damang dainang tauji majo mabuka jami taon marhite sada siap bukit detai bukit de nomor 520 lalu ayah sada tu dia ho dung mati ho. Tadi Oma. Tu dia ho dumate ho alusima jepek tiki ujung naro tu dia ho tauji mamanggati hatahoi doho au. Tagati ma hataho diedei dohot au. Ya. Tu dia au dumate au alusima jepek tikiku ujung naro tu dia au dumate saya pikir mah tu dia mahita dung mati hita. Tua pinarok koro manang tuban wagijang. Ido lapatan ni perningotan dia kana moding. Na pasunggulhon tuganup halak na porsiai. Dada holan sahat tu ujung ni hamatiani berengonna. Ala ikon idaon nado melampaui hamatiani. Ala ni gabe ido suku-sukuta. Aituria hita dung mate hita. Mangolu jolmai di portibio sangobas. Alai namar pait temahita. Di panguhuman arisogut. Di paruhuman amis arisogutima nama notop pun ngulu ni na porsiai tu dia ujungna molo tahingot nuaing akanong jumolo marujung siak kita gabi jami tarong ngulu nasida ay di pasunggul honido tu hita be marsugut taduan alamak tado hamatiani alai boha masih paida dohita dohok nahita haholongi rap dohita marolopolop di habangsa na pinaradi ni di batam di tonga-tonga ni hapor siauting jala ido hamuakamang dota muakainang na penasunggulhon ni jamita di bagasan sadarion
Adong do halak memahami anggo portibion dang marujung saluhutna. Adong do halak memahami dang adong akhir ni saluhutna. Alesian hata ni debata macetak kasdo di dokon. Ada batas waktu na nitotopon ni debata. Jala disi maharoroni Kristus padua alikon laho manguhumi hita. Jojo do madabu jolma tu bagasan hadosaon alaneang pakilalaan na toema suadong manangaha toema suadong uhum toema haruni nunutan ma mangulakon nasotik koson alai marhiti-hiti hata ni debata di pasunggul kodo tu halak na porsai tidak. Ahana taula di partikian ni ngulu saunari ternyata itu menghantar kita menentukan ngulut tatwa katik kinaneng roon. Alai ikon ingotot tatakas berbeda do hita do tak kau gamu na asing. Dang timbangan kilo ngulu tahun ditibang pabahenan naroa dohok nadinggan molo gumorang do nadinggan gabi tu banua gicang molo gumorang do naroa gabi tu api narok kodangi parjulu dang dharma karma ngulu ni halak Kristen alai ta parhatopo tak kasih mempertanggungjawabpon holong niroha ni Kristusi nama cebalga di tonga-tonga ni nguluta gabi taulah koma akan adinggani mempertanggungjawab pedohita ai di haholongi debata halak na porseai dipelehod dirina mate ibana di hau pinor silang asaju pakita haluaon alai hirimma sian roha ni halak na porseai pos ni roha marsigatung maka porseai Kristusi di tonga-tonga ninguluna. Majalo Kristusi gabe haluaon di tonga-tonga ninguluna. Jala marhata poton torus manorus. Nang roh Kristus lau paluahon hita sian hadusauta. Dan adong keragu-raguan. Dan adong kebimbangan. Alai tapeop terus menerus. Alanido aha penamasa di tonga-tonga ninguluta siganu pari. Arsa niroha parukilon. Tantangan parsahiton hamatean nata adopi. Ala adong pos niroha ningulu ni naporsia itu Kristus nama buan haluau ni. Gabe dihilala ibana do. Di tonga-tonga ni tantangan ni. Malua do ibana di sini. Di tonga-tonga ni persoalan na depan ibana. Adong do Tuhan nama donga. Tapahami bersama di sini. Kristus narap dohot tita ido. Nagabedongat na mangadupi ak kapersoalan ni. Alanido gabetaro nakaningan dan gabetalo kita. Bahenon yakka pergumulan di tonga-tonga ninguluan. Alai gabe optimis do halak na porsiai. Madalani ari-ari ninguluna sian ari tuari. Lau paujukon perjuangan di Portibion. Alena paduakon diigil hatani debatado diturpokon. Songobalga ni holong ni Kristus itu hita. Naing ma didemonstrasikan nian. Holong ni Kristus marhite-hite. Pabahenan nauli na ringgan di tonga-tonga niyaka pardalan ni nguluta. Alanido dipaingot tu hita.
iman yang bertumbuh itu bukanlah iman yang kita simpan di dalam hati kita saja. Alai iman na bertumbuh iman na haruar sia dirita, iman na mengalir sia dirita, gabe tarida papahenan na hapataran na di nahumalia kita. Idosa gabe dokon Yesus diturpukon. Aha nabi nahemu tuak kaanggikku na meton. Na tuau doi. Kujahai buku isi doang gina. Siapakah saudara Yesus? Huidadong tulu pemahaman. Pemahaman na perjulu ima sudah jolma na membutuhkan pangurupion. Secara umum, secara universal. Tanpa membeda-bedakan agama, suku, dan ras terbelakang. Alai ketika adong jolma di sini memang makarikoton pangurupion. Riko nai bergerak sian halak na porsiai lau patupaho pangurupion tu ibana. Alai na padua akon iman, siapa pemahaman yang kapara ahli ini pahami. Saudara Yesus itu adalah orang Kristen yang juga membutuhkan sesuatu pertolongan. Secara umum naki secara universal adong disi, alai secara khusus adong musen. Ima halak Kristen nama karikoton pangurupion. Taboto takas lam leleng partikian gabelam mago do lam moro kepeduliata. Terutama dang nama dokon secara eksklusif kita. Alai manang nabo HP ikonarong do tergerak roha. Songon halak batak nama kuling mudarna bolo pajupang margatubing do margatubing termakulung mudarna. Alai halak na porsiai piko songoni do ibanan yan. Molo diboto ibana Kristen ikut termakuling nang mudarna. Ido asa gabe dipakai na jolo simbol-simbol hak Kristenon. Adong masalib. Di hati-hai di zaman ni Kaisar Nero dang boy pakai besalib. Ala dibunuhi halak Kristen. Ala dipakai mas simbol songon na di Bibil tahun. Dekke. Ala di bahasa Yunani, dekei ima iktus. Gabe dispesingkat sian Yesus Kristus. Holat dipataridahon simbol-simbol hak Kristenoni oleh seseorang nunga tergerak rohana. Nunga dibuka tanganna. Nunga dibuka perhatianna. Bohai bana saboi tergerak lau mangurupi. Satikos narong do kultur ni budaya ni halak Batak na luar biasa. Ay mololau hitam tuak kapiga-piga kota di Indonesia sipata sahera do hita. Buah sama disada lingkungan manang parhutan. Babulus margatu barisi. Di parhutan nasing samosir di perhutan nasing muse pungu marga hubang di sini. Molo tateliti ternyata roha na digerakkan untuk masyurupan itu na terjadi. Ai jumolo maborhat akasiritis dalan. Tu sada luat. Berhasil maibana di luating. Roma na berhasil nak kaningan. Di Papua ma tuak kadongat tubuna, boruna berena di bona pasogit. Roma hamudah nunga hubuk ka benua yang dison perhutaan.
akau lao na denggan na uli. Ujung na marroam ma sebona pasugit. Rak maulai ma di hadumaun di ngana pangaratuan ini. Luar biasa. Luar biasa kepekaan ni hita halak Batak. Na mangukap dirina laho masyurupan. Alani kodohonotta do molo songoni peka halak Batak masyurupan. Naeng donian lam masitu pakan masyurupan halak naporsea tu Kristus ini. Ai ubal gadong. Dampak pengaruh di kultur tai. Di tengah-tengah ni ngulutan waeng manang ladang. Manang na songon natarok koning. Dampak ni hapor siau ni do ubal ga. Di tengah-tengah ni ngulutan. Molo hapor siau tu Kristus do ubal ga. Di tengah-tengah ni ngulutan daripada dampak budaya, dampak kultur. Alani bolo parholong ni roha kita dari sudut kultur. Naeng dolam parholong ni roha kita dari sudut parogamota. Asadada membeda-bedakan. Alai bohama kita di si masyurupan masih tupakan. Bolo taboto takas. Pangurupioni dada holam marhite-hite sinamot. Adong do memang piga-piga metode mengurupi halak. Adong do na diguari dengan karitatif. Mangalekon sinamot langsung ala adong akka bencana, adong akka parsahiton do tak karagam nasing. Ala adong do pangurupion na diguari pangurupion na reformatif. Di daibana adong do kemampuan ni seseorang ini. Laho mangalugahon nguluna. Aledang adong sibainon na modal. Alani gabi diurupi ma di permodalan gabi haruar maibana. Sian hamoloni. Aledong do pangurupion na diguari pangurupion transformatif. Pangurupion transformatif ima nasida naneng taurupion adong do kapitalna, adong do modalna. Alai hurang di parbinotoan, hurang di manajemen. Hita adong parbinotoata, adong kehaliata. Alani gabe tergerak mahita laho pasahat to parbinotoan itu ibana. Asa gabe di bote ibana songod dia lau mangulahon, manguluhon, doh mangalugahon, doh memimpin, memanage. Aka usaha di tengah-tengah ni uluna, gabe haruar maibana. Si molo hapogosoni, sian hapogosoni. Alanido gabe saya dihirim, nihatan ide batado. Bohado halak na porseai, lamtang di haporseaon, semakin dewasa dia di dalam iman, dia mulai bergerak dari hanya memikirkan diri nibana, alai bergerak menang sumarihon halak nasing. Mulai hola papunguho tu diri nibana, alai nuaing bergerak malah merbagi tu halak na asing. Apakah itu di harta? Apakah itu di parbinotoan? Apakah itu di kekuatan haguguun? Neng rikot kita merbagi tu halak nasing. Ido pajauan ni debata. Ido hapataran ni naung tajalo holong ni roha ni Kristusi. Naung sumeakon hosana lahu mokkop hita. Bergerak lahu mengurupi. Alai dada holania kamang dota makenang. Alai bohado halak na porsiai di tonga-tonga ningoluna. Dada holan memiliki rasa simpati be. Adong dona diguari di bahasa Inggris echo chamber. Echo chamberi ima gaung di satu ruangan. Balgado suarana, tiodo suarana, alai holat di ruangan tertutup.
Ima molo tabain analogina seakan-akan seperti orang yang simpati saja. Adong ma contoh namatean dong asahutatan. Imadah asiro hate ditinggal honato rasna ibana. Saya mahola sunguning. Eko chamber dui. Simpati sabing dui. Alai halak na porsiai na memiliki kepedulian ibana bergeser doi ibana. Sian eko chamber nak kaningan gabe memiliki rasa empati. Itu bahu lalado pakilalon neng. Ala ditinggal hon tuan ibana. Ala ning isi mahita manikir. Lau mahita medulu. Roh mahita rabdo ibana di sini. Itulah yang kita sebutkan rasa empati. Idonai joni hatani debata di so. Tidak cukup hanya simpati. Alain yang bergerak dohitanian laho papatarhon hari dota. Hadir bersama-sama dengan orang yang sedang menderita. Hadir bersama-sama dengan orang yang berduka. Ainuang gabelam neang dohita. Laho papatarhon rasa empati tahun. Ai mulu tabegi adong marsitaonon tinggal buka handphone turut berduka cita. Tuhatta mamadongani mangapuli. Asabi. Habi berjabuta. Donga sahuriatta. Donga sawikta. Alani dijuhatani di batarison bergerak ma. Sian simpati nak kaningan. Gabe memiliki rasa empati. Makilalahon pakilalaan ni halak nasi. Ahidu hapataran ni holong ni Kristus tu kita. Aina dihilala Kristus do. Pakilalata di bagasan harusauni. Dang mampu behajol mau tau peluaho kita siap baga karusaun. Alani gabe jol ma ibana. Jala ibana ma. Manuhuk saluhutna harusautta. Menggatihok kita. Ditopot kita. Digatihok kita. Asa gabe malua kita. Empati yang luar biasa. Di patari dahur Kristus itu. Di tonga-tongan yang kapardalan ni portibion. Alani kodohono ni hata ni debatado nang tuhita di bagasa tikyon. Bohado nak kita di tonga-tongan ni masa pandemik nuaing hamuak kamang dot tamuak kenang. Tabo toro takas marukil dohita. Alai mace gudang donang halak. Najupangan las ni roha. Di tengah-tengah ni pandemikon. Sebagian marukil di usaha. Alai sebagian narong dope jupangan nang kapangomongan. Di somma nang rekod kita. Masih urupan. Masih beta-betaan. Masih dopangan yang satu dengan yang lain. Marhiti-hiti hata ni debata penang dipahingot do halak na porsiai. Asa tahida jo nuaing gambaran tantangan nama asa nuaing di tonga-tonga ni ngulut. Ngayahu jami tahun di garijon. Iko narong donang di halak na porsia di zaman nuaing ima kecerdasan media. Ai bui do nuaing marhite-hite mediai. Dang tau rupi halak. Alai justru gabe tabuli. Marsahit dongan. Ala saya dohot tidak setabi rupani mencaci maki. Marhite-hite akka jari-jari tai. Ala nido korikot nang kecerdasan. Lah mempergunakan media di tengah-tengah di zaman nuaing. Asa gabe hapataran kepeduliatan. Tu halak na asing. Unang na ni perumpamani peribahasain.
sudah jatuh ditimpa tangga pula. Ngamarukil dongan dohok musehita. Laho mengeja ibana. Cerong do pesongoni. Marukil dongan disan, marsahi dongan disan, mateat dongan disan. Mudah-mudahan kadang-kadang behalak rupani. Madokon atau ema nani alak ni dosa na dui. Ngasusah be bola rok songoni do behalak na porsea. Alai hurok nakani iko patarida honot tadu disi. Alai saudara na patuluhon na idok ni Yesus on ima. Halak nama merita aho berita na uli. Itu saudara di gobarhon diturpukon. Orang yang mau memberitakan Injil itu. Isi petahu ibana. Artinya neng dohonon ni Kristus itu. Orang yang percaya itu, orang yang menerima kasih Kristus itu, orang yang menerima keselamatan yang diberikan oleh Kristus ini, nah yang tergerak lo nang ibana, gabe doho panu pagi. Dia kau laon berita nauli. Ay manang nabo hape, dang bui, so berita nauli. Alai ko berita honor todo. Ido sa gabi dito Jesus. Isya mahamu. Nama meakon palito ditoruni apang. Molon ditoruni apang do palito. Daktarida sinodang ni. Alai iko piakonot todo palito digijang ni apang. Asa gabi sodangi na humaliang. Alani do Jesus muse. Alani naing do boton ni halak haburjuam muna. Asa marhite-hite siani gabi di papuji-puji halak de bata. Dan gabi hita di papuji-puji. Alai gabi di papuji-puji halak de bata. Perbuatan baik yang dilakukan oleh seseorang itu ternyata bisa menjadi saluran kesaksian supaya orang memuliakan nama Tuhan. Ilo sagabe taro nakaningan riko nai nang dohot tita halak na porsea gabe pendukung berita nauli. Riko nai hita gabe dohot nang hita marharing gason laho mabuat berita na uli asataruli haluaw nang halak nasi. Riko nehi tanang marhite-hite akapapahenan na uli naringgan dito nga tonga ninguluta gabi bentuk kesaksian no. Ay molo denggar rumah tanggata. Denggak kita mula-ulaon. Dia kaulaon na pinasaha ni debatatu hita. Molo denggan nang akadat dana dia kaparsikolan. Molo hidup rukun na kapaparan na tininggal konya kanong jumolo marujung. Itu bentuk kesaksian ni ngulu ni na porsea. Laos imanang gabi berita na uli tu akan na humaliyang. Alani hamuak kamang dota makenang. Dileho debatado petu hita partikian. Ini adalah kairos. Ini adalah opportunity. Ini adalah kesempatan untuk mewujudkan kasih Kristus nang tajaloi di tengah-tengah ningulutan waeng di Portipion. Akan marukil margugu teguh. Terus menerus memiliki kepedulian. Merbagi dia kapasu-pasu. Na pinasahat ni debata. Radina kita. Laho masih pakan. Laho mabuat berita nauli. Ujung nadohonon ni Kristus matuhita. Disom maho. Toho maho. Ale naposo na denggaroha jala haposan. Roma hamu akan na pinasupasu ni damang.
teak kamu maharajaw ni, na pinature di hamu sian haujak ni tanaon. Parjabbar mahita di hanguluan saling-liling na. Alani rikot lau manutup jamitawan muse, macam menarik doya sa taingo terus manurus si kodoh do guarta di si tabuk mabukit deta nomor 544. Ayak sadak. Agak riang mata dehon ala parjabbar kita di hanguluan suruti. Panconi Tuhan molo satu tikion, molo besar bintang si pariasin, Jawa saat matu kinjang akan hati nobusi, dohot audi bantu hatta lakusi, molo joni Tuhan akago arti pusta. Iban asini rohana, halus aku o Tuhanku audisi. Molojo ni Tuhan akago aribusta. Iban asini rohana, halus aku o Tuhanku. Martang yang mahita. Molo di Joho ali Tuhan akaguar nami di harorom na padua lihuning hapataran ning nong parjabbar mahami di ngulu si saleling nilileng na. Nong parjabbar mahami di surgo hasonangan. Ala di tonga-tonga ni ngulu di hasyang anon. Hupapatar hami do holong ming. Marhite-hite na makaholongi na humaliak kami. Hupapatar hami do hadirion nami songon halak na porsea tuho. Hupapatar hami doi. Marhite-hite parsi hohoton nami di haporsion nami tuho. Nangpe hubolusami hamatean, hubolusami parukilon hasusaan, alay terus do marsinodang, anggo haporsiaon nami, dohot parsi hohoton nami, lahumaniop silang. Suaksongonido nang dibagasat tikyon, molope hugoraho kami akaguar-guar nang cumulu marujung jak kami. Lau paingotok kami doi tutu. Tinggal honon nami do hasyanganon. Lau mandapot toko. Alani bicat diliokko di hami partikian hanguluan. Asi maruham urupi mahami. Asa kesempatan na pinasahap mo Tuhami ali Tuhan, hupake hami may duho dinggan. Gabi pasupasu mahami tuak kana humaliak kami. Gabi lasniroha mahami. Gabi pendukung ni baritaw na uli mahami ali Tuhan. Suaksongoni manang keluarga na tininggal honyak kana hinaholongan ni rohanami. Apuli nasida. Patugu haporsyon. Pasunggul hom mapakirimon di nasida. Asa adong doho Tuhan nami nama dongani mangurupi. Doho nama nugu-nugu nasida di masa depan. Na uli do petuak katikin aneng roon. Asa dada mandeli nasida. Alay lamar si hoho matuho. Ali di batama namin, nunga marujung sa tao parhuriaon. Ala ni gurang do pasupasum na jinalo ni huriam. Posroha namin dia karagam ni pasupasui. Lumubiak kabarita na uling, say pasupasuam mo gabi marparbui.
nang tua katik kinaneng roneng memasuki masa-masa ape kami. Lampara di marohanami. Asalam suan di rohanami. Naroho sorang di portibion. Laho paluaho kami pardosa. Diobasope hutangnya ko kami makadongan nami. Natongon nuaeng di bagasan parsahiton. Juliana Afrida Syahan, Usman Simajuntak, Jace Tumorang, Nyonya Pardede Boru Sitokhang, Herman Tanda Sitorus, Nyonya Naiborhu Boru Sitorus, Situa Radot Sinaga, Dewi Sihomping, Pantas Sinurat, Lauren Simajuntak, Rista Sianturi, Minar Lubatubing, Nyonya Sitorus Boru Tambunan, Nyonya Situa Lubaturuan Boru Tasoit, Mareti Boru Sirait, Asida Balok, Nyonya Situa Jenenggolan Boru Silalaki, Nyonya Tambunan Boru Sirait, nang saluhutna akan naholongan ni rohanami. Amang Tambunan senduran sawit. Dohok matahe sudia le Tuhana karuas ni huriam. Nasubuy hupa jujur hami. Di bagasan tikyon natongon di bagasa parsahiton. Saidao ni ma parsahiton nasida. Asiroham leho gugu di nasida. Lehon pos ni roha. Asagabe taruli nasida le Tuhan. Di asidot holong ni roham marhaki pason sumuang guguna tuak katik kinaneng roon. Pasu-pasu maobat si panganon sinumon. Pakubasyon ni dokter, pakubasyon ni keluarga nang akaubat piale Tuhan. Parhitian pasahaton hai pasot tu nasida. Pos dorohanaming toktong do marsigor gorha porsyon parsauranna rap dohoto marhiti-hiti akahatam. Urupi mah kana marukil nagali na mangurupi karagam ni tantangan lumubi mah pakorhon ni pandemik kopi 10 siyon sayunang madili hami ali Tuhan alai pos dorohanami di tonga-tonga ni pandemikon lehonom mudo kapangurupion papatarom mudo parmudum-mudom mudo ngulunami ali di batamanami nang akayanak kon nami pe ibur magurang makaposo-poso ali Tuhan daw siap parmarani daging nang tod di nang akaparsahito pe akarat danak natongon noeng marsiajan marhite-hite virtual lehom mahibul ni roha di nasida gugu tiur ni roha do semangat ali Tuhan asa di tonga-tonga ni parsiajaran virtuali jupang nasida bokal masa depan nasida pasu-pasu manang akaruas ni kuriam naung selesai siang perkerejuan siang pendidikan natongon nuaeng mengalului perkerejuan saya homali Tuhan napatongot to nakaulaon nadenggan asa taruli nang nasida le Tuhan dia kaulaon ai pajuom muda Tuhami iko mula-ulau kami di tonga-tonga ningulu nami jala dalammu mainang marmudu-muduhon saluhut na nasida pasu-pasu makanaung mula-ulaon saya tabai majabata tiboni pangkat dia akan mengula di pemerintahan do swasta. Saya lehom mapangomuan. Tu akan berwirausaha le Tuhan. Pos dorohanami. Pasu-pasu munang ganup rumah tangga nami. Asa dos rohani ama doho ina. Masih paululuan nasida le Tuhan. Masih urupan, masih tupakan. Lahom mermudu-muduho do mangajari akayanakon. Ali di batama nami. Saya lehom manangah kagacang ni umur. Suaksongoni makana tua-tua nami. Di dalam sudut mata niari ningulu nasida lani hatua uning. Alai pasunggul homma turoha nasida. Asa toktong nasida. Marha porsyaon marsi hohot tuho. Gabesong mata niari bicar matutuha porsyaon nali Tuhan. Jala toktong nasida gabe tiruan tuaka sudut na poso. Diaka hatua nasida. Naing mulak mahami sebagas jormon. Ramoti mahami di bagasan hasonangan. Di bagasan las niroha dahu sia nakaragamnya kaparsahiton doho parmarape alani Yesus Kristus Tuhan nami jalo mahami amin. Mari demai talas tababungu mapiliatan. Sayuta
tatangnya kema pilihat tatuado pani di bata martang yang mahita. Ali di bata manamina di banu kijang hodo haroruan ni salau sira lehon naringgan dohot naso lima sana moliutus. Upasatai masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuhu. Saya jalan mai gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parsak kami pilihan on. Pati bulun hana jom itu ngatongan kuriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti hidu todim. Asalamu tad hami kudang ni silolehon mitu hami. Asalam girgir hami modok mau lihat itu ho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalan na manguluru di saliling nilileng na. Uingot kami sarero nakana mate siak kami. Naong pajulohon tulabungmu. Di hodo anak kicu ni banua gijang jala du kap hodoi tiak kana mangasakon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dot haiheon niakka daging di hari sugut. Mau liate marohanami tuho ala di tubuh ko hami tu pakirimun na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na sora sudah. Dan nama deli hami di ari parningotanon. Ale nama lungud do hami di sabulon itu dinami. Nunga torop dongan nami naung ni alakmu. Tahu si paingot do ujung ni lakkana sida di hami. Bahen pakirimun mida Tuhan Yesus di ujung ni lakkana mibi. Saya sungguli marohanami. Mabahit tiruan na dinggan diakka peparan nami. Saya puli mana marsa roha. Dohot akka namatian. Asa unang mangedungi jala madili na sida. Saya taiti marohana sida mamereng dopak gicang. Saya lehot todim tuhami. Asa takas dia tidak ko tuhami. Naung dohot dohami anakmu. Jala panian di arta na di banwa gicang. Saya padao maganggu ni roha siya kami. Asa hot haporsion nami. Maniup Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubulus hami rura lingguman ni hamatiani. Molohomur mata nami be. Ukka mamata ni rohanami. Asa takas ni dadalan tuhaso nangani. Molo halang dilanami. Sobinoto be makuling. Pargugui mahami marhiti-hiti tod di parbadia. Asa tarjowo kami. Aliamang satu tangammu matodiku. Sai patiruhian rohanami. Asa hobas lakanami. Jalasonang hami laumate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin aliaman nami na di banwa gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Saya Roma harajomu. Saya sauk malomani roham di bantongon songon na di banwa gijang. Lehon matu hami seron ngeluan siapa hari. Sesa madosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu giyo tu pangucunan. Palua mahami sian pangagom. Mamu di bagasadame jalo homa pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di parsorhom madamena tu todim. Dihamunaka manami
Nah di bagasi garijaon doho takka amanami nanami angge pinaribot. Nah di jabu mengikuti live streaming. Kami atas nama ni Padita Situa suak songoninang song leader pemusik nang tim multimedia ni Huriatam. Pasahaton Tuhamuna selamat hari Minggu. Tuhan Yesus mau masu-masu jala tetap mata jaga haki pasota. Amin. Moloro panjoni Tuhan molo saputi kion molo besar bintang si paiasi jala sahat matul bican akan hati nobusni dohoro riban Tuhan Allah tusi molo joni Tuhan akago ardi pusta Tuhaku audiso molo dapotiki hehe akan hati nobusi idahun nasida Tuhan Yesusi di makuling ni sarune lamaromu Tuhani